Uya mga tugang bago kita magkaluway-luway sa tuyang programa, istoryahan ko naman kamo mga tugang kan sa tuya pong harambugan sa radyo. As usual. Kasod mga panggana, istorya ko sa endo itong mapadapit duman sa manghuhula na hinulaan niya so padihong ko. Ngunyan. Ini, kaparehas, medyo kaparehas man. I think araram na nindo most of you mga tugang, baka araram na nindo. Pero so mga day pa nakakaaram, uya, magdangog ka mo. Nag-istorya sa kuya mga pangga supadihong ko, ngaya pa di, si barkada ta ngaya pa di, hinulaan ngaya pa di kang manghuhula. Ano na kayo mga manghuhula? Ni, kung pwede sana magpahula ng resulta kan loto, mapahula naman ako. Ano? Piga warningan da siya mga panggakan manghuhula na ngaya nunoy. An ikakagadan mo ngaya nunoy, gulong. Rida. Yeah, Rida, gulong. Ano? Wheel. Ngayon ngayon, DJ Makising, aram ko na ngayong istorya. Alo ka mo. Ay, gwapan na yung nakakaaram. Alo ka mo. Ano? Okay, so mga meron dyan, lakaw-lakawin mo na nindo. Pagiramdam ang istorya pong iniharambugan sa radyo, katang isip sana po, ano man ang pagkakapareha sa bagay, lugar, pangyayari, pangaran, asin iba pa, dahil tinutuyo mga tugang, okay? Diyo. O pighulaan siya ka manghuhula mga pangga. Ano, ang ikakagadan mo ngayon, noy, gulong. Ayan. Rida. Ayan. Di si Padihon, natakot mga pangga. At naka-star pati ito mga tugang sa gilid kan tinampo. Nakol lang pwedeng maistaran. Huhulaan ka pa ding ikakagadan mo da ang kausa da kang pagkagadan mo gulong, Rida. Naka-star ka pa sa gilid kan tinampo o kung anong kadimalasan ng ano man. Di si Padihong ko mga panga natakot. Ano? Ipinabakal niya da suharong niya sa gilid kang tinampo. Oh. Baraton sa dapat so pagkapabakal niya ta ang pagkasabi pinabakal si harong niya daw agura nung nga dyan pa di bakala na nga yan tamahali na nga ako di sa lugar na ini. Tinaningan na nga ako kan manghuhula, ikakagadang ko da, Rida, gulong. O nga pakapabakal niya da kan harong niya mga tugang, mga pangga sa gilid kang tinampo, nag-uro-istar na da siya sa bulod, sa harayong lugar, sa itong day inaabot kang bagting, itong day inaabot mga tugang kang daguldul. Daguldul. Itong dahil inaabot mga tugang kan mihoras kan mga politiko pag nananao. Ano kayang karayo so naistaran kan pa diyon ko. Tatakot-takot ng makay. Tangaya, digdi nga pa di sa naistaran ko. Bukid nga pa di nasa halang kaon nga kung kunyan. Mayo digding tinampo. May lamang digdi nag-aaging bikulo. Safe na safe ako digdi. Safe na siya. Tanak-istar na siya sa bulod, harayood da sa mga bihigulo. Deyo. Sarong aldaw da mga tugang, nagkakape-kape da si Padihong ko, nagduduyan-duyan, nagtatrotaghoy, na suduyan nakakabit sa puon kan mangga, nagkakape-kape, kunyan, pensyonado ang datingan, ano. Garo nakadakol, garo nakajakpat, ano kaya. Aw kung ano man mga tugang itong kadimalasan na ito, nasa bulod na nga ni naka-istar. Ha? Ang kausa kang ikinagadan niya, gulong man giraray. Tanahulugan siya kang Rida, kang eroplano. Kasobrahan sa kadimalasan si Pati. Indak ko po. Ayan po harambugan sa radyo, istorya sana po yan ha, may pong ma-offend. May iba kayo na-offend, ano. Katang isip. Sabi nga ni Ken, ano man na pagkakapareha sa lugar, bagay o pangyayari dahil tinutuyo, nasawisawan sana. Lalo na pag ang pig-urulayan, tanay digdi, relihiyon, politika, ay dakulon ang ma-offend sigurado. Sabi nga ni Padihong ko,
ilingon mo nga padi ang mga pelikula ba nga pa nga padi mga katang isip bagay yan kan mga writer. An mga madri nga dyan padi ginigribong aswang. O day nga ni na-offend ang mga madri. Yung mga ano. 10:48 ng morning. Maluway-luway na ako mga tugang. Padro diskanso na mga pangga. Ayan, sa aga naman kita magharambugan mga pangga. Alright. Ingat-ingat, medyo maulan, medyo nagtatagiti, medyo malipot ang panahon, medyo punod ang gabos. May sipon na ang gabos, mapa. Thank you so much, advance! Happy lunchtime. Tama, alas 11 na naman. Sarap na naman mga tugang. Magsarap na po kamo. Kuros-kuso na mga kaldero yung dog. Mga may ito mang lubot. Karitison, ang mga bagas na magapuon. Tahupan ang sendong mga bagas dyan na maatahon. Linigan ang mga kawali na ang mga lubot maitumon. Katungan ang sinapna nin panggatong na maasuhon. Thank you so much. Bye-bye.